Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse kulikonse kumene muli. Inu abale ndi abwenzi a programu iyi tiyankhuleni Ambuye. Ndikulandireni ku programu yathu ya lero ya mawu a Mulungu. Mawu amene timawerenga m'matchalichi athu onse akatolika pa dziko lonse lapansi. Ndikulandireni komanso ndikufunireni chaka chopambana chatsopano. Happy New Year to all of you. Ndi chaka cha mtengo wapatali. Timthokoze Mulungu chifukwa wationa kuti ndife anthu oyenera. Mulungu chamukomera kuti tifikenso chaka chino cha 2022. Kuyamba chaka nthawi zonse kumakhala kokhweka koma kuchitsiriza. Kulowa chaka kokhweka koma kuchituluka chakacho kuzimakhala zovuta. Ndi chifukwa chake pamene tikuyamba chakachi, pamene tikumthokoza chifukwa cha madaliso ndi zaulere zimene watichitira mchaka chimene changothachi, tikuyenera kuti timpemphenso kuti Mulungu yemweyo atitsogolere, atiyendetse bwino, atizaze ndi zaulere ndi madaliso onse amene tikuwasowa kuti timutumikire bwino mchaka chimenechi. Mawu athu alero pa 3 January 2022 makamaka mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane Woyera. Ndipo ndi 1 Yohane mutu wa 3 ndime ya 22 mpaka kumaliza, kuzapitiriza ndi mutu wa 4 kuyambira ndime ya 1 mpaka 6. Ndipo amene atiwerengere ndi Lidia Chisale. Uthenga wathu woyera tiutenga mu uthenga wa Mateyo mutu wa 4 kuyambira ndime ya 12 mpaka 17, kuzapitirizanso ndi ndime ya 23 mpaka 25. Mawu a m'buku loyera. Mawu a nkalata yoyamba ya Yohane Woyera. 1 Yohane mutu 3 ndime ya 22 mpaka kumaliza, kuzanso mutu wa 4 ndime ya 1 mpaka 6. Okondeka, chilichonse chimene timpempha Mulungu amatipasa, chifukwa timasata malamulo ake ndipo timachita zomkondweretsa. Chimene Mulungu amalamula nchakuti tizikhulupirira mwana wake Yesu Khristu, ndipo kuti tizikondana monga iye adatilamulira. Munthu wosata malamulo a Mulungu amakhala mwa Mulungu, ndipo Mulungu amakhala mwa iye. Chifukwa cha Mzimu Woyera amene adatipasa, timadziwa kuti Mulungu amakhaladi mwa ife. Inu okondeka, musamakhulupirira maganizo aliwonse, koma muziwayesa maganizowo kuti muone ngati ndi ochokeradi kwa Mulungu. Paja aneneri onama awanda ponseponse. Mungathe kuzindikira Mzimu wa Mulungu motere: aliyense ovomereza kuti Yesu Khristu adazakhaladi munthu, ameneyo ndi ochokera kwa Mulungu. Koma aliyense osavomereza Yesu, ameneyo ndi osachokera kwa Mulungu. Maganizo akewo ndi ochokera kwa owukira Khristu, yemwe uja mudamva kuti akubwerayu, ndipotu wafika kale dziko lapansi. Koma inu ana anga, ndinu ake a Mulungu, ndipo mwapambana aneneri onamawo, pakuti iye amene ali mwa inu ndopambana iye uja amene ali mwa anthu odalira zapansi pano. Aneneri onamawo ndi apansi pano, n'chifukwa chake zimene amalankhula zapansi pano, ndipo anthu odalira zapansi pano amawamvera. Koma ife ndife ake a Mulungu. Munthu wodziwa Mulungu amatimvera, koma iye amene sali wake wa Mulungu satimvera. Umu ndi mmene timasiyanisira pakati pa maganizo ona ndi maganizo onama. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu.
Uthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu wa 4 ndime ya 12 mpaka 17 kupitiriza ndi ndime ya 23 mpaka 25. Pa nthawi yomweyo Yesu atamva kuti Yohane adamponya mndende, adabwerera ku Galileya. Adachokako ku Nazareti nakakhala ku Kapenawo, mzinda wina wa mbali mwa nyanja ku dera la Zebuloni ndi Naftali. Zidatero kuti zipherezere zimene mneneri Yesaya adanena kuti, iwe dziko la Zebuloni ndiwe dziko la Naftali, ku njira ya ku nyanja patsidye pa Yorodani, iwe Galileya dziko la anthu akunja. Anthu okhala mu mdima wa imfa, kuwala kwawaonekera. Kuyambira nthawi imeneyo Yesu adayamba kulalika kuti, tembenukani mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Yesu adayendera dziko lonse la Galileya akuphunzitsa m'nyumba za mapemphero ndi kulalika uthenga wabwino wonena za ufumu wakumwamba. Ankachirisanso nthenda zonse za anthu ndi zofowoka zawo za mthupi. Mbiri yake idabuka dziko lonse la Siriya, kotero kuti anthu ankabwera kwa iye ndi odwala onse ovutika ndi nthenda ndi zowawa zosiyanasiyana, ogwidwa ndi mizimu yoyipa, akhunyu ndi opunduka, iye nkumawachiritsa. Anthu ambirimbiri ankamutsata kuchokera ku Galileya, ku dera lotchedwa mizinda 10, ku Yerusalemu, ku Yudeya ndi kutsidya kwa mtsinje wa Yorodani. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Zaka za mbuyomo ma 1990 chakuti kunali woyimba wina zina lake Overton Chimombo, ndipo anayimba nyimbo ina yowachenjeza anthu za aneneri onyenga. Amayimba kuti, tipewe aneneri onyenga, agwedeza dziko lapansi kunamiza anthu, iwo chawo ndi chinyengo. Ankayimba choncho kuti tipewe aneneri onyenga, agwedeza dziko lapansi, amapezeka pena paliponse, akunamiza anthu, akumawauza anthu osauka kuti limbikani kupemphera, ulemerero uli kumwamba, iwowo akulemera pansi pompano. Anthu namaona atagonekera makosi. Anthu kumaona akafunsa kuti tsopano inuyo ulemerero wakumwamba wasimukuufuna, kuti iyayi inuyo amene mulibe kanthunu ndi amene mukuyenera kuyang'ana kumwambako. Overton Chimombo adatero, koma tsopano onani kuti mawu athu oyamba alero kuchokera mu kalata ya Yohane amene analembedwa pakanthawi kale akukambanso za aneneri onama amene akupezeka ponse. Yohane amawachenjeza anthu kuti aziwe, atsegule maso, aone, azindikire kuti pakati pawo pali anthu amene akugwiritsa ntchito dzina la Mulungu molakwika. Koma ndimafuna kuti tisanayambe mwina kuwaloza chala poyambirira aneneri onamawo, mwina poyamba tiyambe kaye aliyense kuziloza chala yekha, kuti mwina ndifeyo anthu amene tawapanga aneneri onamawo kuti achulukire kapena kuti akhazikike kapena kuti akhale amphamvu. Ndimakhulupirira pena kuti mwina ndi m'bado uja umene Paulo ankaufotokoza. Tikawerenga kalata ya Paulo oyera yolembera Timoteyo, 2 Timoteyo mutu wa 4 ndime ya 3, Paulo anamuwuza Timothy kuti paja nthawi izafika pamene anthu samazakonda chiphunzitso choona. Nthawi ikubwera imene anthu azisazisankhira wokha zimene akufuna kuti amve. Anthu azizasaka zimene akufuna kuti amve, azizafunafuna zimene akufuna kuti auzidwe. Ziphunzitso zonse zomwe ndi zoona zizakhala ngati zachabechabe ndipo anthu azazisiya pambali. Chifukwa chake ndikunena kuti mwina ife tikudusa mu m'bado umenewu, ndife anthu a m'bado umenewu, m'bado wosiya chiphunzitso choona ndi kumasakasaka zimene tikufuna kuti ifeyo tizione. Mwina tinene kuti akhristu ambiri alero ndife akhristu amitala. Ndife akhristu amene timavutika kuti tikhazikike. Ndife akhristu amene tikhoza kunena kuti ndife anthu odederuka, tikhoza kulowera kwina kulikonse kumene kukupita mphepoko.
ndife anthu opanda backbone. We cannot stand with our 2 feet on the ground. Ndikunena kuti ine ndine mkatolika ndipo ndizafera ku katolika. Ena amangoimba nyimbo ya Eklesia ndimukonda ine ndimukonda, Eklesia ndimukonda ine ndimukonda, ziningalowe mpingo wina katolika eka. Aimba ntchalichi avina akatulukamo monoti kujako nakangolandira Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya koma na ukulaliki na malemba amalalikidwa uko ndi anyamuka alowa kumene amamvesa kuti kumapezeka malemba ako. Akhristu amitala amene akhoza kupita kwina kuli konseko ndi akhristu amene amakhala akusakasaka kuti amve zimene akufuna kuti amve. Akufuna akauzidwe zoti mulemera. Akangonena pastor kuti wina wake muno ndamuona, Mulungu andionesa m'masomphenya kuti alemera, aliyense kubwedezera mutu kuti amen pastor, amen pastor. Aliyense afuna kulemera. Akawauza zoti mulembedwa ntchito, aha, amen pastor. Mukwezedwa ku ntchito, amen abusa. Go deeper, man of God. Tizinena choncho. Tizifuna kuti timve zimene ife tikufuna kuti timve. Chaka chino chisanathe mukhala pa banja. Osamfunsa mpasa kuti mamuna wache mwampeza kale, mkazi wache mwandipezera kale. Ningompeza lero ndilo sichikhala kuti chakugwambale chimenecho. Chagwambale ni ndiwo. Zimene tikufuna kuti timve, ndi zimene tikufuna kuti timve. Mwina ndikunena kuti timbado umenewo oti tikusakasaka kuti tiuzidwe chimene ife tikufuna kuti timve. Ndipo tikamva chimenecho mtima wathu uzakhala bwino. Ndeti mapita kwina kuli konseko tikamva zoti koma kwakuti kuli wakuti akupanga zakuti tithamangira kumeneko. Tikamva kuti iya isi mbali imeneyo koma ni mbali yawo kuti ikhota kuloweranso kumene kuja. Tipita kwina kuli konseko kumene ifeyo tikufuna kuti akatiuze zimene ife tikufuna kuti titani, zimene tikufuna kuti timve. Ife akendanena kuti poyamba tisanawaloze chala aneneri ona mawu, tiziloze chala eni yakefe. Tizifunse kuti ndife akatolika, ndife akhristu okhazikika pa chimene ifeyo tili, kapena timapita kwina kuli konseko kusakasaka zimene tikufuna kuti tizimve. Kumuuza munthu wa Mulungu kuti sindipita kwathu lero pokapoka mundionese chozizwa, ndifuna ndione chozizwa. Iyeyo chozizwa chakachitenga kuti amamva kuti amasunga mchipinda mwake zozizwa kuti mumkakamira mukuti lero sindipita andionese chozizwa, akangochitonga mchipinda akupase mufuna muzinga kwanu ndi chozizwa. Moyo wathu tikumakhala choncho kuti timakhala tikusakasaka zimene ifeyo tikuzifuna. Ndina kuti chenjezo limene Paulo amapereka kwa Timoteyo kuti ikwana nthawi imene anthu azizisakira zimene akufuna kuti amve. Mbado uno ndi mbado okhaokhawo. Ndi chifukwa chake mawu athu oyambawa akufotokoza mwachimvemvemve momveka bwino kuti aneneri amene ndi onama amakamba kwambiri za pansi pano, ndipo anthunso okonda za pansi pano amenewo amapezeka zoti amawamvera mosavuta. Zokamba zawo zoti akambe za moyo wosatha zimaoneka zachabechabe, zimaoneka zakutali, zimaoneka zopanda ntchito, koma kukamba amakamba za lero. Ndikuona muno wina wake chakuti chikumuchitikira. Ndikuona muno wina wake zakuti zikumuchitikira. Ndi zomwe tikufuna kuti tizimva Khristufe. Koma ndi chenjezo kwa ife tonse. Sitikuyenera kukhala anthu omangolowera kwina kuli konseko. Sitikuyenera kukhala anthu opita kwina kuli konse kumene kukulowera mphepo. Yohane woyera akutichenjeza za anthu amene chifukwa chokuti aona kuti we are desperately looking for chinthu china chake mmoyo wathu, akhoza kutenga advantage of that. Munayamba mutapita kwa munthu tiyelekeze kwa nsing'anga ndikukuwuzani kuti simukudwala, ndikosatheka. Akuwuzani ndithu kuti mukudwala nthawi ina iliyonse. Olo mutakhala kuti mukuoneka kuti muli bwinobwino, mukutakhala kuti mungoyesa kuti china chilichonse mmoyo mwanu chikuyenda bwinobwino, mupite mukampeze nsing'anga. Akuwuzani kuti mukanati musabwere, anthu akanameta kwanu mawa, mukanamwalira maliro angozi. Choncho anthu amakhala kuti they are playing with our psychology. Amaziwa kuti anthu ali desperate chifukwa cha mwina matenda, anthu ali desperate mwina chifukwa cha njala, anthu ali desperate chifukwa cha umphawi, anthu ali desperate chifukwa cha usiwa, anthu ali desperate chifukwa chosowa ntchito, anthu ali desperate chifukwa cha relationship ambiri amene sakuyenda bwino. Anthu ali desperate pa zifukwa zosiyana-siyana zoswesa mtima pa dziko lino lapansi ndi zosayamba. Ndipo akaziwa
kuti zimenezi ndi zimene anthu akuzisakasaka, zimene zikuwasowesa anthu mtendere mmoyo wawo, akhuza kunena china chilichonsecho. Ndicho linga choti ifeyo tinene kuti awawadi ndiye amene Mulungu akuwagwiritsa ntchito. Ndipo pamapeto pake mwina akatipanga swindo ndalama ndi timayamba kudandaula, timayamba kunena kuti amene aja ndi aneneri otere, baibulo silinkanama, koma iniyo simunaziwe. Chifukwa chani simunakhale ndi nthawi yoti mumvesere machenjezo, maphunziso amene malemba oyera amatipasa. Choncho tikuyenera kuphunzira kukhala anthu otsegula maso, tikuyenera kuphunzira kukhala anthu ochenjera, tikuyenera kuphunzira kuzindikira kuti si wina aliyense amene amati Ambuye Ambuye amapanga za Ambuye. Mateyu mutu wa 7 ndi 21 Ambuye Yesu analangizanso zimenezi kuti si wina aliyense amene amawatchula kuti Ambuye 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 amene azalowe mu ufumu wakumwamba. Ena akutchula kuti Ambuye kuti aligwiritse ntchito zina la Ambuyelo kuti apeze zimene akuzisowa, kumene kumakhala kulakwisa, kumene kumakhala kulakwika, kumene kumakhala mwina kuwononganso chikhulupiriro cha anthu ena amene akanakwanisa, amene akanamukhulupirira Mulungu ndi mtima wawo wonse, akanakhala kuti akumana ndi anthu amene idi atumidwa ndi Mulungu ndipo akupanga zimene Mulunguyo akufuna. Ndi udindo wa munthu wina aliyense kuyendesa moyo wake wa uzimu monga momwe Mulungu akufunira. Tisakhale anthu olowera kwina kulikonse, tisakhale anthu osakasaka kumva zimene tikufuna kumva, tisakhale anthu odana ndi maphunzitso a Ambuye Yesu aja oti ofuna kuwatsata ayambe aziwala, asenze mtanda wawo ndi kumawatsatira. Ena mwa mavuto amene ndawatchula aja ndi mitanda imene Ambuye Yesu amakamba. Ndipo ngati mtanda, ngati Akhristu tikuyenera kuziwa kuti sitikhala Akhristu, sitikhala paziko pano osasenzako mtanda. Nkhani ndiyoti upanga identify kuti mmoyo mwanga mtanda wanga ndi uti. Mmoyo mwanga mtanda wanga ndi uti. Ndipo utauziwa mtanda wako, kaya ni mitanda yako, potengera ndi zimene ukudusamo, uwauza Ambuye Yesu omwewo kuti Ambuye Yesu ndithandizeni kusenza mitanda yanga, ndithandizeni kusenza mtanda wanga, kuti ndisakhale munthu omangoyendayenda paja nsabwe yoyendayenda amati imakumana ndi chala. Ambuye akhale nanu. Hallelujah, hallelujah,